a vele nei manoa tāua, e mātou te whaatalofa tuai swafa man malolo tātou I whaolo I Yesu Keriso. E le paia maurunga na mawhatanga le kalesia so whaatasi I Victoria nei. Ia e maisere mamanu basilaso sa moa o no mwhai na maua mai nei Sauniga Lotu. E amata mai lawe le au whainga nuenga tā lai e le tua, o lo whaapola le malu so se tu o le nei kilope. Le paia e tupu ma ta mali o ta mama tina mātutua. O whare tua matausi se iau lava I alo ma whanau lalua oa se o tātou atu pele o Samoa. Tā lofa lava, ma lorso I fo maua ma le langi ma maa. Ia wa vele nei wha mai whaingatā wa a fiai lau langi. Ia wa maua e fo iso mātou wa vanoa. E tau wala tuai se upu wha ma whanwhana. Are mātou fo I e kalesia wha tau wa I Wesley Uniting Church I Geelong. E whai fo I masao e tā oso elu tātou sa whau whaatasi le nei vai tau. O le au whai tau wina ni nai upu mai le tusi, ale whai salamu e sfulu ma le ono. E taita ina I tātou le nei aso whapea. Le tuai, ia e leo mai ia tea. A wā o te whātua ia te oi. Lo wanga ngai, wa e whai atu I le li. O oe lava lo li. O lo manu wia e lea o noa le mo. O te whamanu atu I le li. O le whaatonu mai ia tea. O le pō fo I awa o mai ai a tea I lo o mawhawha. O te tuu le li I o rumai le o noa. A wā o I lo I tūtau matau o ia. E le whaangai e tia I lava. O le mea le fia ai o roto, ma oli ai I lo manu. E malo lo fo I lo tino ma le sau ma le mu. A wā e te le tukua au li tunga mau. E te le tuku atu lo tangata pa ia o ia I le pau. E te whaeloa mai a te au, le ano le ola, o I oku uma le fia e maalia, o I loku I tū tamatau le oli e whakapau. Amen. Tātou te tala. Le atua lo whae, le atua o sufa inga. Ma le tua o so se whaautu ngātanga. Ua avelo mamalu e whaima paolo e mapu iai o mātou tīnga. Ua avelo suafa ma to o manga e mau aise while mu o mātou ngā. Mātou te o atu I o ruma ma le nganga mawala. Na ia avela mātou Sauniga o se Sauniga e vi ia I lo suafa. A o se tāpua inga fo I e mau aise o mātou manuia. E le ngata I o mātou mawhau ma le nganga, a ia maua I fo iso mātou manuia wharetini. Te talo mātou loto a ea o mai ia I mātou, ina ia mātou I loa o na ola e tusai ma lo whinangaro. I le suafa Yesu Keriso le li o tutu, o mātou te talo tuai. Amen. Ia tātou pese vai tafe le fifi le.
le le Evangelia Ioane o lona ta ko lua se fulu o le a o faita wina mai le fai ko se fulu ma le ipa e whaangata i le fai ko lua se fulu ma le ipa. Whaafafonga o le a o faita wina. Ua o le afiafi o le Lotu Aso lea o le vai sapat. Ua puni tia faitutoa o le mea na poto ai le au soo ona o le fefefe ia i utai. Ua maliu atu Yesu ua tui tutonu o na fetalai atu lea o ia te i lātou. Ia o tō manuia. Ua ia fetalai atu lea mea o na whaali atu lea te i lātou o na lima malona i tu. O na oli ai lea o le auso. Ina ua lātou wa ai atu i lea li. O na toi fetalai atu lea o Yesu te i lātou. Ia o tō manuia. Whaapea na awina mai o au e le tamā. E whaapea fo'i o na o awina atu o tō. Ua ia fetalai atu lea mea, o na mānawa atu lea o ia, ma whaapea atu te i lātou. Ia o tō talia lea ngana pa ia. O i lātou umalawa tō te whaamangaloina, a ia lātou wangasana. E whaamangaloina ia i lātou. O i lātou umalawa tō te tuupea ia lātou wangasana. E tuupea lawa ia. A o toma o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. Ua i ngoa ia ti tumo. E le iai o ia ma i lātou. Ina ua mali watu Yesu. O na whai atu leo le au soo i te ia. Ua mato wilo atu lea le. A ua whai mai o ia te i lātou. A whai o te lewa ai atu i ona lima i le mea na tutu i ai whao. Ma tu'u lo tamatama i lima i mea na tutu i ai whao. Ma tu'u lo lima i lona i tu o te le talia lava. Ua mawai a soe balu, ua toi whaatasi o na soo i le whale. Ua whaatasi ai fo'i ma i lātou matoma. Ua maliu atu Yesu a o pupuni whai tutoa. Ua tū o ia i tutonu, ma fetalai atu. Ia o tō manuia, o na fetalai atu lea o ia i atonu. Au mai ia lo tamatama i lima i nei. Va ai mai fo'i o lima. Au mai ia fo'i lo lima, ma tu'u mai i lo i tu. Au fo'i e te māsalo vali, a ia e talitonu. O na tali mai leo toma o whaapea mai a te ia. Lo wali ie, ma lo ua tuwae, ua fetalai atu Yesu i a te ia. Tō mai, ua e talitonu, a wāwa e wa ai mai a te a. Amo ia o e le wa ai mai. Ai talitonu mai pia. Tau ene ia whaamanuia mai lea tua i le whaitau wina o lana kionga pa ia. Amen. Tātou te tātou. Ia mālia ia te oi upu o lo mutu, ma mawhauwhaunga o mātou lotu. A fi oi wholo ngang pa ia e whaamanu la māti li lo whina ngāra. Amen. Talu lava o na a matale nei whaamai. Ua whafo sei lava o na motusia le mawhtanga whare kālesia e pio na māsangi e tātou. I le aso sa ma le aso sa. Ua misia le māsani o le tāpena i le aso sa pata. I le whai o le la eipa e pae. Alu le lotu. Whai tarusanga ma whai pēsenga whaatasi mauso ma tua whaafine pio na māsangi. E le ngata le nā. Au por kalame whale kālesia pe ona tātou māsania o pese lau whai pese o le aonga sa, aonga tuspa ia ai misa ia whai ngā tōna. A tōna fwoi ua fia nisi. Ai e tautonunga ua vele motusia o le mawhtanga whale kālesia ma tāpua inga whale lotu i le manumaru. Ma mafua anga e tupu aile la mona o le le mautonu. Ona o tātou le tapua i le mea sa māsani ai, lo o tau soifua ma sa mātou. Ua avea ma mafua anga e tupu ai le lamona o le masiasi luma o le tua. Ona o le mawhai o na tātou whai tapua inga i le aso sa ma le aso sa e pia na māsani.
A whaila e moni le tala tonunga o lo maua I tātou ini langona whapena. Ua te taua. Sa whapena ale whanaunga Israel. A o te tonu o le tāwhianga. Pei ona tātou whaangolongo I le whaisalama. Ma le tele o tustu singa le au profeta. Whai mai a o au mau inu ese. E susu e o lātou whaamalama. Ma tilo I mau sion. Lātou te misia o lātou lau e ai mese o lātou manu tapua. Ai ole mea manino mai lava I o lātou lava lau mutu. Ma lātou tustu singa. Whai mai e le mawhai o na motu si ai le lātou mawhitanga mawhanawhana ma le atua. Whai mai le lātou muni mau pe na whaitauina. Lo ua ngāngai. Wa e whai atu le ri. O oe lava lo ri. O lo manuia e lea o noa lea mau. O lona winga. Po o whea lava le mea e ia le tangata e peru. E le mawhai o na motu si ai le mawhitanga ma le atua. Whai mai upu o le lātou pese lau I loa o loo whaamauina I le salamo I losu malito. E ui lava ina o sa vali le panu le ato le oti. O te le fefe lava I se mele ata. O laula au ma loto to'o e whaamawhanawhana ina ia. E le mawhai e se mele anga o na wapai e se maile lofa o le tua I ona tangata. E ofo I nai le moni maho I ane I le neita e au. I le toi soifua mai o Kristo. Whai mai le tala, ua loka le potu le au so, ona o le fefefe I ai utai. Ai na tūwha o se I Jesu I o lātou luma, ma whape atu, ia o tō while mo. O le whakamawina o le tono o le tuspa I e sāmo, o lo whape mai, o whai mai Jesu, ia o tō manuia. E pei le longo mali, ona o le taimi lea o le fefefe ma le wheneme a I lau so. O lona winga o le taimi lea o lo fia maua se toa fi le mu o lau so. E whetau I eila pea whapea, ia iate o tōu le fi le mu. Ia o le tala wa tātou masani ai, ma o le nā fo iwa o tōu si le fia, le tala I a tonga le tari tonga. E whainga tāo na tātou I lo tonu le la mona o tonga, po o le tari tonu, o le fefe. A ua o le mele o tupu le manatu o toma le taimi lea. Ua musu e mawae le mafutanga lea sa maasani ei ma Yesu. A whai ma liu se isi o so se ainga la. O la mona ia whaanatura e maua le tamata. O le leta le tonu. O le fefe. O le le mauti noa. Le iloa po le afa fefea tae au ma le luna. O le ala le nā, o le pulu nau o toma, ia tuulo na lima I le tua Yesu. Ma ona lima na tutu I whao. A tonu o le musu o toma, ina ne iai sa suinga o le la mawhitanga lea sa masani ma Yesu. A wā o tō sina lo na mawhau mano na loto, ia Yesu ma na mawhitanga mawhanawhana whale tino sa masani. Ai maisea, ua musu toma I mamulu atu le mamanu lea sa iai I tawhatawhano Yesu. Ua le mauti noa pe anu uma pe toe fo itu. Masalo o le mafuanga le na matua ta ofi ofi mamau wai lava toma. Se I o lava I taimi e paia ia Yesu. A tonu e le ai lava se senga o le taimi o le tawhianga le au e peru. Ma le au soo I le toi soifua mai o Yesu, ma tātou I le nei vaitau. O le kumonia, e iai le popo lenga o le tele o ekalesia, e le ngata I lea o so se whaalapo le putonga lava I tutongo, o so se whainga malo, o si o mātou ekalesia I nei jilong. E iai le popo lenga, a whai umar wha mai ne, e le inoa peto iai se mawhutanga e pei o na masani. O tala tono e whape nāla pa mai a tele o fwoi e kālesia. Ai maise le mawhutanga lau tele e whaara maa. Te mana tua isi o wanga ngana so tātou o tunu o sāma. E whapea, o le fuata malona lo, a o le mori mau fwoi e whai lauta. O le taimi lava ma le mea tupu ai I lalo le la. O lona winga,
E le ai lava se me tu mau e pe. E sui a whainga ai tu mau lava lona whawai. E whetosua ina solo lava le au e peru i le taimi o le tawhia. Ai tu mau lava le rofa tu noa o le tu. Ai o ifo i e loa i tātou wola whātou tu e le tua, ma lou sila fia i le toiso i fua mai o Keriso. A tonu tātou te tū ma toi te tilo i le mawhitanga sa masani ai. Tātou te momo i le tāpua inga sa tātou so i fua maola ea. Ai o le ala tonu lava lea o le wheau i le toiso i fua mai o Keriso. Ina ia tā pena o tātou loto, ma o tātou mawhauwhau. I le mawhutanga whaiwhai pēr ma le tua e lea ungo, po o whea lava e tātou te ia. O te tara tonu fo, e leo se mea fo. O le tala le leile nā o lepa ma no whale i ai o whina ngalu, talu mai lava tā e ao le tala le. E iai le whaitau whaperitania sa o whaitau o i whapea. It takes a war to recalibrate our values. O lona wingo le nā whaukunga. E nā o se taua lava, nā te toi whaawasenga ina mea o tātou māsania. Nā te toi whaawasenga ina mea e pito sili o na tā ua i le soifua o le tangata soifua. Ua lewa o na tātou whaalongo i le tala le lei, ma ne tāia o fōu e ala le maliu ma le toi soifua mai o Keriso. E iai taimi tātou te iloa i lawa le mea i au whai, ai le whai. Ai ana le ai wha mai leo tātou whenga. E lei loa e le lalonangi po le atonu le mea tau o le ola toi futai. O le mea moni, ua sui le soifuanga lea o tātou ola ma soifua ai. O te mana tu aso la ia o ngai Samoa. O le fesile masani o na fesile ngia e te maititi ao. Ua iesa o api masau peni. Talu nei o na toe a ea o ngai nei o stari. O le fesile lea e fesile ngia i whanau. Ua iesa o computer masau wifi. O lona winga ua sui le soifuanga. Ua fiu lava e mana o atu le mea sa masani e. Ai le se mea tātou te mawhai. O wha le tonu le tele o manuenga. Wha le tonu le tala le tupe i so se maenga o le lalonangi. To tele i nā tōu ue o mali. O lona winga o tae ao ma le lumanai. E tele lava se tape nanga i momi. Ai mo tātou le au Kerisian. O le tala le leile nā mo i tātou. Mo tātou mawhauwhau ma le ngā. Ia maua pe tātou e file mua le tu. Wa umona tā pena Yesu le amatanga fo. Tātou te le tu mau ai pea i se mea tasi. Pe tātou te fie i ai pe lea. Pe lokau tātou pui, pe tātou te fefefe, pe tātou te masau, pe tātou te masiasa. O le tala le leimo i tātou uma, e le mawhai o na wapai e se ina, le lofa tau mi mule o le tua mo o e maa. Mai tātou uma, po o whea lava e tātou te ia. A whaila oi, mau i tātou i la ngona e peo na utau. Ia aua tātou te kukore. O la ngona wha nā tura lava le nā o le tangata soifu. Ai o le tala le lei ala Yesu Keriso i nei mai tau. Ua uma o na tāpena i Keriso le tae au fō. E ala i o tātou mawhauwhau o le anganga. Ai maiselu tātou soifua whaletini. E whaia pēr le tua mea sisi. Le wha mārose Yesu ilo na au soko e pēr na tātou whaalongo i le tae au. Ia i ate o tau pēr le file mu. O le whiau fu ina mo tātou. Ia i ate o tau pēr file mu Keriso. A o tātou whea mai ai ma le nei wha mai. Ono Yesu. Amen. Ia tātou pese whaatasi mai pese lea, ufi la uamanga. Ufi la uamanga, ufi la uamanga, angaga sae, ufi mai. O te no o file mu, vata
o te nofo filemu, fatasi ma Yesu, anganga sae, upi mai. Anganga sae, upi mai. Amen. E el tununga o masani lo o to soifua o ona ile tua ia e ala i tarsanga ia o tarsanga o le neiva yaso ia la tu natule mo tatou talo me malu o tatou fali ia au ala tatou whawhenga iai le neiva yaso ia e mese fo i lato o lo whawhenga i pēr male tamu whainga o le nei whama tatou manatua te tai o malo o ngafa male mafo whainga whiwhilinga ai mai se wha i unga whainga tā a wale ta ino so se atunu. Tātou manatua fo mai i so se mautanga se ngase ia le ngata i lo lātou soifua malolo ina ia ai mai se whawhenga i matiu te whainga tā. Tātou manatua i lātou whengai pēr ma le tau sa i lingo se fo ia mo le nei whamai. Tātou manatua tangata lau tele ina i au tangia rapata inga le ofisa soifua malolo ina ia wale malukui o tātou uma. Tātou manatua i lātou whaale tonu manuenga, tātou manatua whanau ia o onga, ia e maise le neisuinga fō o iai, ina ia lātou maua pēr le ono sai ma le maene ngā. Tātou manatua nei a inga ua a whea le malanga maliu mre oti, ia ono le nei wha mai, ia lātou maua pēr fi le mua le tua, i nei taimi whaingatā. Tātou manatua nei o tātou mātua o mātutua ia malu pui pēro lātou soifua mai le nei whama. Tātou tarasia fōi, tātou whawhengai pēra maso se ngaruenga, ia maua so o tō mālos, ia e maise ia malu pui pēra i tātou mai le whama. Ia tātou talo whai whaatasi nā, e tui nātu le tua, ia tātou te talo e leo noe so steng i tātou te mafutai i tāu sama. Ia alofangia le tualo o tō soifua e whenga i maso stiu te o trofi tātou i ngā lue ai. Alofangia fo i le tua, le nofu te talo ma le nofu tapua i anai o tātou mātua i le malu o tātou whale. Ia whafo i pere i inga i le tua, ia ai manuia tele le neiva yasu a la tātou te talo whai. O le nāwa i o umara mātou tapua inga, mā mātou te talo le tuai. Tau ia ia mea o se amatanga fōu i o mātou wola e ala i tau langa o umona tā pena i ke riso. E lima te ina aila mātou fōlanga mō nei māta ea. E i o mātou ruma pēr, le māna malama o ke riso ma le lofa tamu muli o oile tua e manu ei mea uma mātou te whaia. I o tūmau mai o mātou runga manu i o oile tua le tamau, e ala ma le ngampa ia. Nei se i o le whaavau lama. Amen. Ufi loanganga, ufi loanganga, anganga sae, ufi mai. O te nofo filemu, fatasi ma Yesu, anganga sae, ufi mai. Ufi
anganga sae upi mai. Amen. Yeah. Daddy.